may deklara a no-build zone. Sa saadan ti panawan iti Amyanan a Luzon, amuan live. Road clearing operation agtultuloy ang mapatpatumpal iti La Union, panagridam iti layos, may balbalakad. Ken construction ti drainage canal sa Jay Lagayan Abra, manamnama ang malapas at dagos gapo iti bayanihan. Naimbaga Cordillera Kanilokanja. At tuwing nagiti kang runan ka nababara damag itanga aldaw. Umuna ka dagiti kang runan na damag, sumagmamanuan natin kasi ti karot, ken wombok, ti imbelang dagiti manalon, iti benget, gapo iti kinababati presyo daytoy, ken kinakurang dagiti aggatang. Manarimaan mo ti assessment ken validation ti Department of Agriculture Cordillera, kadagiti danyos iti agrikultura iti riyon, tapno maipayan ti tulong dagiti agkasapulan ang manalon. Ada update di Jezreel Cape, Lapisar. Imbelang latan dagiti manalon ti benggit dagiti natnatengda kalpasan ang nadadaol dagitoy kan saanan ang nailako. Kas kadagiti karots ken wombok ang naibati laengen iti kalsada ti tublay benggit. Sigun kadagiti report, imbelang dagitoy dagiti manalon gaputa saan ang nailako dagiti nateng iti baet ti panagbabati presyo ken kinakurang ti aggatang. Dumami po yung supply natin, napila sa Wangal, tapos 2 gabi tsaka pumapasok yung iba sa trading area, ma'am. Kaya ayun po, ma'am, nagkalusaw-lusaw. Tapos dahil sa malakas na typhoon, konti po ang buyer natin na umakyat dito sa trading post, ma'am. Gapumat iti agtultuloy a panagtudo, agtultuloy matisang sangon a parikot dagiti manalon iti Benguet Agri Pinoy Trading Center tapno mapagtalinaed a nasaya at ti kalidad dagiti lakoda a nateng. Malaksid iti pangtatipan na kadadaol ti mula gapu kadagiti panaglayos, panagriga ay ti daga kan sobra a kaadu ti nagtinag atudo, na parpartakpay ang madadaol dagiti nateng no saan ang nasaya at ti kondisyon ti panawan. Gapu iti daytoy, ti buyer kan disposer ani Manong Felvier, pinaanginan na babaen iti electric fan dagiti ibiyahe da a karots tapno saan a malungtot, sakbay a makadanon ijay Iloilo. Malaking epekto kasi pagka may time na nalulusaw siya, hindi lahat ma-perfect na matuyo o maganda yung pag-quality. Nababawasan yung quality niya kasi pagbasa. Masyado na maputik, hindi na quality. Talagang ganun ang nangyayari sa iba. Pero sa ngayon, tumataas naman ang presyo. Nupay kasta ti nagiragsak dagiti daduma ti panagnina ti presyo ti daduma anateng. Kabayatan na agtultuloy ti monitoring kan validation ti Department of Agriculture Cordillera iti nagbalin nga epekto ti Tropical Depression Luis. May ken ti habagat iti agrikultura ti rehiyon. Dimanon iti nasurok kumurang 310 million pesos ti nailista a danyos iti agrikultura ti Cordillera. Nasurok siyam aribo ti manalon ken mangalap na apektaran. Nagpalagip mo ti DA car kadagiti manalon a dagus nga i-report dagiti anyaman a danyos kadagiti pagtalunan, taraken nga ayop, pasilidad ken daduma pay nga agricultural assets kadagiti village extension worker tapno mainayon iti damage assessment ken maamuan ti intervention a kasapulan. While we have this initial damage that is generated sa ating DRRM information system na database for our agri-damages, these are still subject for validation on the ground to really look into ano yung mga actual na damage and the extent of damage, whether totally damaged, partially damaged, among others. Iti agtultuloy a mapaspasaran a panagtudo iti Rehiyon Cordillera, agbirbirok ti remedyo dagiti manalon ken disposer iti Benguet Agri Pinoy Trading Center tapno mapagtalinaed ti kalidad dagiti natnateng nga ilakoda. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian.
Manariman mo ti clearing operation ti Department of Public Works and Highways Cordillera kadagiti nabatbati a road slides iti region ng runa iti probinsya ti Benguet. Tapno amon tayo ti kaudyan nga update iti DPWH at IJ Regional Office ni Jezreel Kate Lapizar. Yes, Bres, gapo iti agtultuloy ang mapaspasaran a panagtudo iti Region Cordillera, agtultuloy mat, ti panagregaay ti daga, ana monitor ti Department of Public Works and Highways Cordillera. Tapno mangipaay ti kaudyan nga update, iti kasasaad dagiti kalsada iti Region, makadwa tayo ni Engineer Patrick Sarilo, Safety and Disaster Management Division Chief, ti DPWH Cordillera. Good afternoon po, sir. Good afternoon, ma'am. Apo. Sir, muna laangan nga sa ludsud tayo, kumusta dagiti kalsada ti Region iti agdama? Mano ti road sections tayo nga apektado pay laang? Dati around 198 nga apektado nga road sections tayo. And out of this 198 nga apektado nga road section tayo, ket dati 190 nga naitala nga landslides. And out of this na data, dati 5 nga road closed nga kalsada tayo. Sir, dito yung mga road closed nga dagiti road closures tayo, ayan na nga lugar dagito eh. Ti ayan na dito nga road closed nga sections tayo, ket dito mostly dito under the jurisdiction of Benguet First District Engineering Office. Dito ay Kinon Road. Dito ay Benguet Nueva Vizcaya Road. Dito yung may sa dito ay Baguio Itugon Road. Kan may sa dito ay Gubado Dangwa Road. At last ay dito sa Banao Itanodan Barlig Road. Sir, nadakamat mo 5 ti agdama nga road close tayo. Manumat ti one lane passable pay laeng kan anyamat ti rason kadagito nga naapektaran nga one lane passable, sir. Ti data tayo dito, ikat around 97 ti one lane passable tayo. Dati ikat combined ti kuna tayo nga road collapse o no slope collapse, kan road slip o no wash out. Sir, iti mat agdama mano dagiti road clearing operations nga manarimaan nga ipatpatungpal iti region. Basing on our data, dati 62 nga ongoing clearing operations. Sir, adamo ti kanayunan pay nga saludsud manipod kadagiti kakadwa tayo di studio. Breves, ala? Nimbang nga malam Engineer Cirilo ni Alasunduan daytoy sir. May paban kadagiti danyos ti kalsada sir, mano itan ti assess cost of damages iti agdamaken mano iti kasapulan para iti panakasimpa kadagitoy a kalsada. Basing on our data, around 1.7 the cost of damages and 3.3 billion the cost of restoration. Okay sir, kadagiti one lane passable but kan road closures tayo kasanupay kabayag sakbay aman lokatan manen nagitoy kalsada iti publiko. Depende ti panagtrabaho ti district engineering offices tayo. Mamingsang gamit kat adadagay factors nga kailangan i-consider tayo. Gamit ti daduma nga sections kat delikado nga basta-basta. It is our experience nga adadagay da natamtamaan, na injured, nga kakadwami in the field. Kat masapon nga kailangan nga ensure me nga safe dagiti personal me. Sir, may isa pa damag at my end, kumusta mat ti kasasad ti salunat dagiti tao tayo kan dagiti nagduduma a kagawaan kabiyatan dagiti road clearing operation umdas kadimot ti manpower tayo sir. So far, awan ti injury kadagitoy dakwa. Awan ti na-experience me nga na-injure, natamaan ti bato nga personal me. Kan regarding di ay manpower me, dati in-announce sa tatay agsapang kurkurang ti regional office ti heavy equipment manpower. Naimbag malam sir, ni Breves daytoy nadakamat yu agkurkurang tayo iti manpower sa
Paggapuan ti daduma at tulong no agkurkurang iti equipment ken manpower tayo, sir. Usually agpatulong kami ti District Engineering Office isu dati ag operate dagiti da heavy equipments mi ngam may met no di ay manpower mi mismo dito regional office ko mati mang operate ijay heavy equipment mi. Dagiti kalabos, sir, tumultulong dagiti kontraktor tayo saan da ba nga tumultulong iti agdama, sir? Multulong da sir. Dakal ti tulong da kanan lang nga dagiti contractor tayo pati mo dagiti da LGU. Basing on our data tinapalabas nga dating sangsangon tayo nga problema adu nga LGU ti tinmulong ti pusina nga manglukat ti kalsada. Yes, sir. May sapay adamag, sir, kumustaan tayo ti Cannon Road iti agdama, sir? Nakalukat kadi kan sino dagiti mapalubusan adu maliasat sa jay. Pardon sir. Sa saat ti Cannon Road tayo, sir? Ijay Cannon Road, kumusta iti Cannon Road ita? Kan anya dagiti mapalubusan adu maliasat ijay a kalsada, sir? Ti kalsada to nga Cannon Road tatakat still closed. Dagay lang residents ti mabalin nga dumalan ijay. Regarding the opening na ti blessed day ti mangibagano ma-open or haan. Nga madapay lang dagiti panagregaay, sir, sa jay or awanen? Based on our data, awan mo't sir. Okay, thank you, sir. Iti sa bali pa'y abangir, sir, ijay mo tublay Benguet. Kumusta ti panakatarimaan ti curtain net iti paset ti Governor Bado Dangwa National Road tinamaan ti panagregaay, sir? Madama nga ma-open dyan ay close nga kalsada, sir. Jay Bado Dangwa Road. So iti agdama saan pa'y nga possible, sir? Awan ti in report ti District Engineering Office nga ma-open pa, sir. So tatapay lang kat close pa lang, sir. Kanayon na nasa ludsod, sir. Kaano kadi na aramid jay curtain net, sir? 2018-2019, sir. Okay. Kan ilawlawag tayo man, sir, kadagiti kakailian tayo, anya ti nagdumaan ayati curtain net. Kan anya ti pakausaran na, anya mo ti nagdumaan na iti rock netting, kan anya ti serbi ti rock netting, sir? Parehas nga rock netting mo't lang de curtain net. Ngam de curtain net, sikpawon na lang dagitoy bato, hanang istabilis da slope. Ano dagitoy da, usually nga kung kunata yung rock netting, kat di ay tumulong nga mang-stabilize da slope tapnuhan nga margaay. Sumakuna tayo, sir, nga diay curtain net ijay Governor Bado Dangwa Road nga diay naaramat iti rumbeng apakaaramatan na, sir. No pay napigsa diay panagregay iso nga dinalapos na. Talaga nga it serves its purpose, sir. Okay, sir. Maudi asaludsod, sir, adagayam dagiti washed out apaset ti kalsada iti National Road tayo, sir. Ania ti umuna a proseso ti opisina tayo tapno malukatan dagitoy iti kabiitan agundaway nang runa no daytoy a kalsada apuntirya tayo apakaekaran na titulado met alote. Regarding dagiti the road slip, umuna nga ramidon mi kat di request kami ti funding manipud ti quick response fund ti opisina. Kan regarding di dagitoy dagitoy panagyalis, I think talagang no yalis mi temporary lang. Ngam i-restore mi nga i-restore dagitoy da kalsada mi. Okay, sir. Aga po itireta, sir, anya iti palagip tayo, kadagiti kakailian tayo motorista, anong maldalyasat iti probinsya iti Benguet, nang runa kadagiti adaan iti road slip, kan dagiti kalsada nga nakapasar, iti panagregaay. Go ahead, sir. Kailangan nga mag-ingat po tayo kasi kahit na ganito, kahit na nag-subside yung natin, data natin sa landslide, pwede pa rin na magkaroon tayo ng landslide. At kung sakali man, gaya ng sinasabi ko noon, magdala tayo ng gobad para at least prepared tayo.
Agtultuloy ti panagreget ti Department of Public Works and Highways Cordillera tapno madalusan ken mawayaan dagiti kalsada an apektaran dagiti panagreggaay, road collapse ken daduma pay tapno saan nga agsardeng ti panagbiyahe dagiti motorista. Palagip ti ahensya nga agannad dagiti motorista bayat a marikrik na pay laeng ti epekto ti habagat. Pagyamanan ti oras mo, Engineer Patrick Sarilo. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. Kabayatan na nakaawat iti pakabuklan at 3.1 million pesos nga assistance dagiti calamity affected residents iti Baguio City kasaruno ti panagtudtudo nga itong dati nagtipo na bagyo ken habagat. Sigun iti Social Welfare and Development Office, tinasaong assistance ket buklen ti food, non-food items ken kwarta manipod iti City Government, DSWD Cordillera ken dagiti private donor. Iti beneg ti Baguio LGU ken DSWD nang ipaayda iti food packs, hygiene kits, emergency shelter assistance ken financial aid. Buklen met ti 2.1 million na food, non-food items ken cash ti nauror at donasyon manipod kadagiti pribado nga individual ken civic group. As of August 14, nasurok 2 a pamilya abuklen tinasurok 1,000 nga individual ti apektado iti syudad. Dumanon iti 47 a pagtaengan ti nadadael abuklen ti 40 maysa a partially damaged ken 6 a totally damaged. Ideklara ti lokal na gobyerno ti Baguio City a no-build zone ti lugar ang nakapasamakan ti panagregay ang nanggabor iti 13 nga individual ijay gisad surong. Naipinal ti nasa plano kalpasan ti post-incident meeting dagiti masaknan opisina ti lokal na gobyerno para kadagiti addang ang may patumpal iti rehabilitation ken protection iti landslide area. Napagnumuan dito nga awanan ti mangipatakder pa iti baruweno mangipatumpal iti panakatarimaan dagiti nadadael asan kwa iti site gapu iti paggad ken pangtati panagregaay. Iti panagsukima ti CDRRMO fully saturated ken very susceptible to landslide ti lugar gapu kadagiti visible cracks ken unstable kasasaad ti daga. Tapno masakniban ti lugar at dalin ti opisina dagiti kaskenan nga engineering interventions katinulong ti MGB kan DPWH. May balbalakad kadagiti residente iti lugar nga agbakwit kas precautionary measure bayt nga ikagkagumaan dagiti masaknan ang mga ramid iti restoration works. Kaya nagtutlab ang bantay low pressure area iti uneg ti Philippine Area of Responsibility bayt ang mapasaran latta ti lokalidad ti na ulap at tangatang nga daan patupatok a panagtudo gapu iti hanging habagat. Magandang hapon po ma'am. Si Ala po ito. Nabanggit po ninyo itong habagat. Talaga po bang ganito ang epekto nito sa ating lugar buong isang araw ang pag-ulan? Po, magandang hapon po sa ating lahat, no? So, ngayon nga po, yung hanging habagat po, yung southeast monsoon, yung patuloy na nakaka-apekto sa atin dito ngayon sa Luzon, pati na sa western section ng Visayas. At patuloy nga po natin minomonitor itong low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility ng huling namataan sa layong 1,170 km east of northern Luzon. Ma'am Kathleen, ano po ang epekto ng namataang low pressure area sa east of northern Luzon? Sa kasalukuyan po, wala pa pong direktang epekto itong low pressure area sa atin. So, medyo mahina pa nga po siya at hindi pa po niya ganun kalakasang nahihila itong southwest monsoon ang habagat. Pero within 24 to 48 hours po, inaasahan natin na mag-develop na ito bilang isang ganap na bagyo at nakikita po natin pinakamataas na kategorya niyang maaaring ma-reach ay tropical storm. Ibig po bang sabihin na magtatagal ang pag-ulan sa Luzon kung hindi ito ay hindi malulusaw at magiging bagyo?
po, inaasahan natin no, na posible po niyang ma-enhance itong southwest monsoon ng habagat. At base na nga po sa ating weather advisory, no, inaasahan po natin na hanggang sa Wednesday, August 19, ay makakaranas po tayo ng significant rainfall, which is 50 to 100 millimeters po yung posible nating matanggap na pag-ulan dito sa Benguet Province. Ma'am Kathleen, sa mga nakarang 10 hanggang 5 taon, ano po ang data ng pag-asa? Kalimitan ba itong nararanasan na halos 3 o 1 buwan ang pagulan? Kasi sa mga nakarang 2 taon, hindi po natin ito naranasan. Ngayong taon po kasi na taon na nagsabay yung onset ng southwest monsoon natin at saka nitong El Nino. So ang nangyayari po, kapag nagsabay sila, kapag during El Nino po kasi humihina yung lakas ng easterlies natin o yung trade winds natin, kaya mas nagpo-prevail po yung southwest monsoon, kaya nga rin po lumalayo itong mainit na dagat sa atin. Kaya kung napapansin po natin, usually po itong mga malalakas na bagyo ay nabubuo sa malayo po sa ating bansa, at yun na po, kaya po nagkakaroon tayo ng usually typhoon or super typhoon category during El Nino. Naimbaga malam, magandang hapon ma'am. Si Breves po ito. Sabi nila ma'am, epekto daw ito ng climate change. Tama po ba ma'am ang ganitong weather phenomenon? Well, yun, sa nakikita po natin, no, ito po ay dulot itong tinatawag nating El Nino Southern Oscillation. So itong El Nino Southern Oscillation po, ito po ay isang natural repeating climate cycle. So ito po, may 3 po siyang phase, which is yung El Nino, La Nina, at saka yung neutral phase. At ngayon nga po, dahil nga po nagsabay yung El Nino natin at saka itong hanging habagat, na i-enhance po nitong El Nino yung southwest monsoon ng hanging habagat, kaya nga po mas napaparami yung mga pag-ulan sa atin dito. Especially po sa type 1 climate, which is the western portion po o western section ng ating bansa. Ma'am, sa mga nakaraang buwan, sabi po ng pag-asa, mas matindi po ang epekto ng El Nino sa Pilipinas ngayong taon. Ngunit dito po sa atin, parang mas matindi naman yata ang La Nina. Ano po ang tawag natin, ma'am, sa pinagsamang epekto ng El Nino at La Nina sa pamumuhay ng mga Pilipino, sir? Ma'am. Well, sa kasalukuyan po, no, nasa El Nino phase po tayo. So, wala pong La Nina. So, nalalaman po natin yung phase na nasa El Nino phase na tayo since meron po tayong above 0.05 na sea surface temperature anomaly. So sa kasalukuyan po, since nagsabay nga po itong onset ng southwest monsoon o hanging habagat at El Nino, napapalakas po nitong El Nino itong southwest monsoon o hanging habagat. Especially po kapag meron po tayong mga typhoon o super typhoon na dumadaan, although mababa yung mga chance o mga hindi land o mga non-landfalling yung mga typhoon, super typhoon category ng mga bagyo natin, ay na-enhance po nito yung southwest monsoon ng hanging habagat na siyang nagpapaulan pa po lalo sa western section ng ating bansa. At ayun nga po, nakikita natin nga po na itong El Nino, mararanasan natin siya o tsaka lang natin siya mararamdaman yung kakulungan ng mga pag-ulan natin kapag nagtapos na po itong southwest monsoon o hanging habagat. Since mayroon pa po tayong southwest monsoon o hanging habagat, hindi pa po natin nararanasan itong mga kakulangan sa pag-ulan since may mga nagpapa-enhance nga po itong habagat natin. So kapag dating po ng Nobyembre onwards, doon na po natin mararamdaman itong kakulangan ng mga pag-ulan natin kapag southwest. Yes, ma'am. Panghuli na po ng katanungan, ma'am, dahil dito sa Cordillera, pagsasaka ang karamihang pangkabuhayan ng ating mga residente. Ano po ang mensahe natin sa mga farmers natin na kailangan na nilang magtrabaho kahit pa delikado yung kanilang mga farms? Ang masasabi ko lamang po, no, unahin po natin yung mga sarili nating mga safety. At since yun nga po ang lalakas sa mga pagla na inaasahan natin at hanggang Wednesday inaasahan natin yung significant rainfall. At ilang araw na rin po patuloy yung pag-ulan natin ngayong Agosto, no? Kaya sobrang saturated na po ng mga lupa natin. Mataas na po, malalambot na po yung mga lupa at susceptible na po karamihan itong mga susceptible na po yung landslide sa mga malalapit sa bundok o yung mga nasa paanan ng bundok. Kung maaari po, lamang ay unahin yung kanyang safety at ipagpaliban na lamang po yung mga operations natin. At yan, maraming salamat po Ma'am Kathleen Labangco, weather specialist ng Pag-asa Baguio Synoptic Station. Kakailan, kanayon nga updated iti sa sadan ti panawen, kinagsagana para iti anyaman nga emerhensya. Natalged, ti kanayon, anakasagana.
Padaanan, road clearing operation agtultuloy ang may patpatumpal ijay La Union, panagridam iti layos, may balbalakad, daytakan dumapay adamag, kalpasan dagitoy. Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga parating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ang lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ang mga residente na lumikas sa mababang lugar, baybayin at tabing ilog, at maghanda ng pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Bawal ang maglakbay at dapat ay nakalikas na mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matitibay na gusali at mag-monitor ng mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. Tutukan ang mga solusyon at aksyon sa mga isyu ng bayan at programa ng pamahalaan para sa bagong Pilipinas. Kasama ang ating Presidential Advisor for Poverty Alleviation, Larry Gato, live dito lang sa PTV. PTVCordillera nagpinirma iti Memorandum of Agreement ti Benguet ken Indonesia tapno mapabilag ti Educational and Institutional Partnership da. Ken ijay kalinga may sa menor de edad na kemagga po iti panangipadas na amang isarak iti maatap a Shabu iti Kalinga District Jail. Kanayunan na detalye iti report ni Angel Kim Pengosro. Manamnama ang mapabilag ti Educational ken Institutional Partnership ti Benguet ken Indonesia, babaen ti panagpirma iti Memorandum of Understanding iti nagbaetan ti Halu Oleo University iti South Sulawesi, Indonesia, ken ti Department of Education Benguet. Indatag dagiti opisyales ti Universidad ti Student Exchange Program ken General Lecture Program ti Universidad da, katinulong ti Department of Education Cordillera Regional Office ken ti DepEd Benguet ken ti Benguet State University. Dagiti napili nga estudyante manipod kadagiti pagadalan ken Universidad iti Benguet ket makipasut iti programa intun sumaruno a bulan no sa dino makipasut da kadagiti lecture, academic discussions, cultural exchange ken dumapay. Formal nga improklama ti COMELEC idi Agosto 14 ni Attorney Errol Kumafay Jr. kas top city councilor iti syudad ti Tabuk idi napalabas a local ken national elections. Kalpasan daytoy tinasurukmay sa tawen a panaguray na iti desisyon ti Supreme Court, may papan iti protesta nga indatagda kontra ken kuana a disqualification case gapo iti kinaawan ti koma iti address na. Nagyaman mo ti Kumafay iti suporta dagiti umili, tapno makatugaw mutla ang isuna kas number 1 city councilor ti Tabuk. Gapo iti nairtang nga inspeksyon dagiti jail guards, natakwatan iti maysa a menor de edad ti maysa a basit a plastic sachet a naglaon iti white crystalline substance, wenno maatap a Shabu a pinadas na nga iuneg iti Kalinga District Jail ti BGMP.
Simmangpet dagiti personnel manipod iti PNP Drug Enforcement Unit, barangay officials, media ken dadto mapay para iti panakaisayangkat ti proseso ken panangipila iti posible a kaso kontra iti suspek gapo iti panaglabsing na iti Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Iti agdama, sapsapulan ti PNP ti individual a kadwa ti menor de edad a naglibas, bayat ti panakaisayangkat ti body search ken inspection ti packed lunch ang naglaon iti basit a plastic sachet. Angel Kim Pengosro para iti Pagilian. Naipatumpal ti fish stocking test iti napabaro a Burnham Park Lake kas adang para iti panakapaduras ken panakaisagana iti kanayunan a recreational activity iti parke. 5 fingerlings ti tilapia ti naibulos iti lake ken may pasidong dagito iti talong aldaw ang monitoring tatlong maamuan no mabalanda ti agdama kondisyon ti lake. Iti kanitong agbaligi ti testing manamnama mailubos iti lake ti nasurok sa nga ribo nga ikan. Mabalin mabaniitan para iti fishing activities kalpasan ti 3 a bulan. Panagsagana met lang daytoy para iti mapangpanggap a fishing tournament iti lake in December. Iti Region 1 road clearing operation agtultuloy ang may patpatumpal ijay La Union. Panagridam iti layos may balbalakad. Kabayatan na dumanon iti 64 ti infra projects a dinadal ti Baguio ken habagat iti nasao ariyon. Adda detalye ni Bridget Marcasi Pangusfian. Kagidan ti agtultuloy a panagtudtudo ijay La Union na nang rugimetan ti road clearing ken landslide removal operations ti Provincial Engineering Office kadagiti apektado a komunidad. Babaan ni ti daytoy malukatan dagiti kalsada para kadagiti residente ken relief operations ti lokal a gobyerno. Karaman kadagiti nawakni tanda ti Kilat River area iji barangay Bumbuneg San Gabriel, kalkalsada ti Burgos, barangay Sibuan Otong San Fernando, ken Tagudtod Baay Road ijay Bagulina. Kabayatan na, mabalbalakada nagiti residente ti La Union nga agridam iti posible a panaglayos iti lugar gapo itagtultuloy a panagtudtudo nang runa kadagiti asidag iti bantaya, low-lying areas ken waig, partikular iti Amburayana, Baroro, Lower Bawang ken Aringay. Iti monitoring ti Office of Civil Defense iti nagbaling nga epekto ti bagyo ken habagat kaadwan kadagiti nadadael a flood control projects ket nai-record iti Region 1. Iti datos, 64 ti nailisaan nadadael a buklen ti 25 iti Ilocos Sur, 17 iti Ilocos Norte, 17 iti La Union ken 5 iti Pangasinan. Iti metbeneg ti agrikultura. Nasurok 5,000 nga hektarya dagiti nasurok 11,000 aman nalon iti Region 1 tinaapektaran ken nadadael. Nasurok 244 million ti lugi ken nasurok 3,000 metriko tonelada nga ani ti pukaw da. Tinasa o alugi ket buklan iti 13.97 million iti infrastruktura, 75,000 iti machineries, 48,000 iti cassava, 98.9 million iti rice, 65.2 million iti high-value crops, 53.65 million iti irrigation, 12.52 million iti mais, ken 1.25 million iti livestock ken poultry. Kabayatan na, agtultuloy mo ti panangidanon ti Department of Social Welfare and Development Region 1 iti tulong kadagiti pamilya nga apektado iti naglabas a bagyo ken habagat. Nasurok 59,000 a food ken non-food items ti inwaras da, kagidan ti relief operations kadagiti lokal a gobyerno. Iti datos ti ahensya, nasurok 36,000 iti Pangasinan, nasurok 19,000 iti La Union, yen nasurok 8,000 iti Ilocos Sur. Sigunpay iti ahensya, nasurok 2.5 million pesos ti naka-standby a funds ken naka-preposition da iti nasurok 143,000 a food ken non-food items a nakasagana a maiwaras kadagiti LGUs a nakaro a naapektaran ti weather disturbance. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. Iti Region 2, Corn Production Technologies na isuro kadagiti manalon iti nasa rehiyon kabayatan na red striped soft scale insect kadagiti mula nga unas pakasuknan dagiti manalon sa jay. Ada detalye ni Angel Kim Pengosro.
Dua gasutan ng mapulo katupat ang manalon manipod iti Northern Solana Agriculture Farmers Association ti nakipasot iti recommended corn production technologies para iti produksyon ti yellow corn iti tulong ti Department of Agriculture Regional Field Office 2. Kadagiti na sao a benepisyaryo, sa nga gasot 25 a manalon, ti daan iti talon a manipod 0.28 aging iti 0.99 nga hektarya. Bayt ati daduma katadaan iti talon amang saklaw iti maysa, aging iti 2 nga hektarya. Pasot ti RCPT ti panangiwaras kadagiti agricultural inputs kadagiti kwalipikado a manalon, tapno masuportaran ti produksyon da ken mapaadot ti apit da. Kabayatan na, pinaerteng ti DA Regional Field Office 2 ti monitoring ken pest surveillance kadagiti plantasyon ti unas iti rehiyon, kalpasan ti panakaduktal ti red stripe soft skill insect infestation, anang apektar iti 24 nga hektarya ti unas iti Etchage, Isabela. Malalukoy met dagiti sugarcane grower ang mapagtalinaed ken aktibo ang makipasot iti pest surveillance, tapno mapapartak ti panakaduktal ken masungbatan ti anyaman a pangta kadagiti mulada. Iti pakabuklan na Region 2, dumanon iti nasurok 969,000 pesos, ti impaay atulong ti Overseas Workers Welfare Administration Regional Welfare Office 2, kadagiti kwalipikado nga OFWs ken iti pamilyada. Iti nasao a kantidad, nasurok 300,000 pesos tinailatang para iti livelihood assistance, ang makatulong kadagiti benepisyaryo ang maituloy ti panggadanda. Karaman pa dito'y tinasurok 269,000 pesos at tulong para iti 18 a benepisyaryo, iti sidong ti Education and Livelihood Assistance Program. Nangipaaypay ti ahensya iti 40,000 pesos at tulong, babaen iti Balik Pinas, Balik Hanap Buhay Program, kadagiti 2 a kwalipikado a benepisyaryo iti Baguio, Cagayan. Panggap ti OWA at tulungan dagiti pamilya ti OFW, amang patalinaed iti panagbiagda, mangpennek kadagiti kasapulanda, ken nagbalin nga adda ang makapagpanuray iti bagida iti uneg ti komunidad da. Angel Kim Pengosro, para iti Pagilian. Naliday adamag, kadagiti motorista, manamnama ita alawas ti big time oil price hike. Iti patapata dagiti kumpanya ngumato iti 2 pesos aging 3 pesos ti tunggal litro ti gasolina. Ngumato met iti 4 pesos aging 5 pesos ti tunggal litro ti krudo. Kabayatan na manamnama ang ngumato met iti 5 pesos aging 6 pesos ti tunggal litro ti kerosina. Sigun iti Department of Energy, iti panagngado ti presyo ti petrolyo ket gapu iti panagbaliw ti garaw ti presyo ti petrolyo iti sangalubungan na merkado ken ti tensyon iti Middle East. Simango iti kauna na gundaway kas hostile witness ti prosekusyon ni Gina Acosta a nagserbi kas Special Disbursing Officer ti Office of the Vice President. Iti taon 2022 aging 2023, ditaan na irwar tinasurok 500 million pesos a confidential fund ti Vice Presidente. Daytoy ti detalye. Iti may kasangapulo katinem nga aldaw ti impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Si mangu a witness ti prosekusyon ni Gina Acosta, asigod nga Special Disbursing Officer ti OVP. Namuan ti prosekusyon iti panagdamagdaan na pukal ti good governance ti Office of the Vice President, iti nagkidaw ti opisyal iti confidential funds. Naamuan pa nga awan ti umno agatad, lokasyon ken punteriya para iti surveillance operation ti good governance program. Kailan nabuo or napag-isipan o na-conceptualize itong good governance program? Kailan? Sa pag ano na, Your Honor, pag-request na ni Ma'am BP ng confidential funds. When the Vice President requested for confidential funds. Nasdaumet ni Senador Judge Erwin Tulfo iti saan nga agpada a dialekto nga araramatan ni Acosta. Gaputa maatap amarigatan daytoy a makaawat iti Filipino ken English iti impeachment trial ngem agparparang a maawatan namet daytoy.
Kabayatan na iti panagrugi ti trial na aprobaran kas hostile witness ni Gina Acosta. Maikonsidera a hostile witness daytoy gaputa agtaltalined nga adda iti kampo ti mabisbista nga individual. The court hereby declares the witness to be a hostile witness under and in accordance with Rule 132, Section 13. However, for the information of the senator judges and the public and counsels as well, this only gives Attorney Ligutan the right to ask leading questions, still not allowed to ask misleading questions. As I know, Attorney Ligutan is well aware of the distinction. Maata panagtao iti siguro na Security Officer TOVP ani Colonel Raymond Lachica dagiti plano iti 2022 Confidential Fund. Ano ba itong good governance program na ito? What is this all about? Ito po yung mga programa ng ang opisina ng Office of the Vice President na nakalista na po sa buong taon. Halimbawa po, yung libreng sakay, yung plant at risk millionaires or million, kalimutan ko sir. Okay. Libreng sakay, yung financial medical and medical assistance po, Your Honor. Okay. Sino po yung nag-conceptualize? Sino pong bumuo, nag-isip ng programang ito? Ang opisina po ng Office of the Vice President, Your Honor, with coordination po sa aming security officer. Kailan nabuo or napag-isipan o na-conceptualize itong good governance program? Kailan? Sa pag ano na, Your Honor, pag request na ni Ma'am BP ng confidential funds. May mga pag-aaral ba or pagsasaliksik na ginawa ang inyong opisina to come up with the program? Wala akong personal knowledge sa ana, Your Honor. Wala kang Gapit iti panagbibinadang manamnama iti panakilupas at dagos ti konstruksyon ti drainage canal iti barangay sa Lagayan Abra. Amay sa sub-project ti DSWD Kalahi Seeds. Dayto iti detalye. Mapagnumaranan daytoy amar aramid a drainage canal iti sitio Daya ken sitio Putik iti barangay poblasyon Lagayan Abra. Tunggal residente ngamin katumultulong iti patrabaho karaman ng dagiti kamang ti lokal a gobyerno ti Lagayan, Area Coordinating Team Lagayan, Bureau of Fire Protection Philippine National Police, ken ti Barangay LGU. Ni Alma Zapata, may samot kadagiti nakibinadang iti daytoy a sub-project ti Department of Social Welfare and Development, Field Office Cordillera Administrative Region, Kalahi Seeds, wenno kapit bisig laban sa kahirapan Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services Program, kapangyarihan at kaunlaran sa Barangay Community Driven Development Modality. Pasamak nga ro ti mawawagan nga bayanihan, ket adu dagiti naayat nga timulong. Akas may nga volunteer, may sa akmat nga nakipagbayanihan, adu dagiti ada dumapay nga volunteers. Ket napasamak nga rod, tijay makon ko na bayanihan, ket adu ti naipas nakatulong, pakayat nimot nga mailupas kuman daytoy nga project. Itikin agpaysuna, magagarandan ang may lupas ang nasaya at daytoy a proyekto at dakkel ang makatulong tapno saan ang malayos iti lugar na. Tapno, mausar mo tin iti bumarangay, daytoy nga drainage canal, ket sapay la kuma, abang ada dagito naayat nga kalahi, ket mailupas nga nasayaat, kunak manen, daytoy nga project. At agyaman kami unay, iti DSWD Kalahi. Sigon kini Yvonne Gracious Elegado, Project Development Officer Free, ken Regional Stakeholder Engagement and Partnership Building Officer, ti DSWD for Kalahi Seeds, dumanon iti nasurok sa nga gasot a households iti agnumar ditoy, apaman ang malpas ti proyekto, anang rugi iti June 15 ita atawan. Kabayatan na, itam kailaang kidaw ti Barangay Development Council ti Poblasyon Abra, asapay kumakat at damanan iti sumaruno a proyekto nga ipaay ti DSWD Kalahi Seeds para iti lugar da.
Kasano kadi ti rumbeng aramidan, wenno aramidan dagiti estudyante no adday ti mapasamaken masaksyan na nga active shooting incidents. Tinalantan da ito iti First Ifugao Provincial Mobile Force Company, baban iti lecture da iti active shooting response and safety tips iti Kudog National High School iti Kudog Lagawi, Ifugao. Agarup duaga sutmet nga estudyante iti nagnumar iti nasawan na pateg nga aktibidad. Kastamot, anang ipaay dagiti kamang ti unit iti libre a haircut iti nasrup 20 a learners kaspaset pa lang iti community relations effort da. Puno unay nga wan ka paris tirag sa kamarik na, iti parang ipaay iti serbisyo komunidad. Kakailyan iti pakasaritaan sumagmamanu at 20 na palabas malagi pipay kaditi balikas lumaki ako sa farm. Iti ababa sarita ti pakasaritaan ti Philippine Offshore Gaming Operators iti Pilipinas ang nakairamanan dagiti gangganet at Chino nga awanan iti umno papeles nga imbutaktak ni President Ferdinand Marcos Jr. iti State of the Nation address na. At parang ni Angel Kim Pengosro. Limata ka personalidad ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo gapo iti issue ti Philippine Offshore Gaming Operators iti Pilipinas iti 2022. Sino kadi ni Alice Guo? Pudpudno kadi adi makkel iti farm? Idi Hunyo 2022, nagbali ni Guo ang mayor ti Bamban iti Tarlac kalpasan anangabak iti lokal nga eleksyon. Kuna dagiti umili, managtulong isuna ken naanos a pagayam. Isut gapo na anaala na ti kiliti dagiti botante. Idi 2023, intuloy na ti trabaho na kas municipal mayor, bayat nga adda anairaman kadagiti national a sirkulo ti politika. Idi Agosto iti dayta atawen, nakikadwa iti Nationalist People's Coalition. Bayat ti panagserserbi ni Guo kas mayor, sigud a makilanglangen dagiti otoridad iti na isang sangayan nga operasyon ijay Bamban. Idi February 1, 2023, rinaot dagiti otoridad ti pasilidad nga ipatpataray ti Hongsheng Gaming Technology Incorporated iti munisipalidad. Ti operasyon ket na inaig ka dagiti alegasyon a pakairamanan dagiti cryptocurrency investment scams ken ginasut a trabahador ti nasarakan iti nasao a lugar. Ti sanikwa ket na inaig iti Bauful Land Development Inc. may sa akumpanya ang nagbalin ang major subject iti Senate questioning. Nang nangruna ang nakadkadlaw ti lokasyon ti compound, no sa dino aday ti likodan ti pasdek ti munisipyo ti Bamban. Idi March 2024, rinaot manen dagiti otoridad ti compound. Iti daytoy agondaway katagop operate daytoy kas Zone 1 technology. Nasurukan na magasot at trabahador ti naispal, bayat ti operasyon. Kun impadamag dagiti otoridad dagiti natakwatan anang pataod kadagiti alegasyon, apakairamanan ti illegal nga operasyon ti Pogo, human trafficking, ken dumapay a krimen. Ti may kadwa pa ng raot tinang tignay kadagiti sa ludsod no kasano ang mabalin nga adda ti dakkel nga operasyon iti munisipalidad ken no ammo no konektado kadagiti lokal nga opisyal kadagiti aktibidad ang mapaspasamak sadyay. Karaman kadagiti opisyal adimteng iti panakausig ni Alice Guo. Inawagan ni Senador Sherwin Gatchalian ti investigasyon iti posible a koneksyon ni Guo iti pasilidad ti Pogo. Di nakamat na dagiti dokumento ti lokal a gobyerno amang ipasimudaag ang nag-apply ni Guo iti lisensya para iti Hongsheng Gaming Technology Incorporated ngag-operate ijay Bamban. Inlibak ni Guo ti panakairaman na iti illegal nga operasyon ti Pogo. Kinunanapay asaan suna a responsable kadagiti maatap a criminal activities iti compound. Inlawlawag na pay ang nagbaliwen ti koneksyon na iti sanikwa kon kompanya a nairaman sakbay wenno bayat ti isusurok na iti politika. Hindi naman po siya ginamit. If ever po, kung mayroon man po ako na itulong, ano po akong tao, helpful akong tao. Kung mayroon man po, yun lang po. Pero sa mga activities po na ginawa or sa mga allegations po, wala pa akong kinalaman. Bayat ti panagdengeg iti Senado, kunestyonaran dagiti mamanday linteg ni Guo may papan iti negosyo, childhood na, edukasyon na, pamilya na, ken pinagduaduaan dati citizenship na ken ti birth records na.
May sa kadagiti kaaduan ang napagsasaritaan akan nito kat dimteng idiin kagumaan ni Guwo, asong batan dagiti saludsod maipapan iti nasapa a panagbiag na, ken kinunana asaan na amalagip ti sumagmamano a detalye. Impadamag ti National Bureau of Investigation idi agangay a dagiti fingerprints ana inaig ken ni Go Huaping katagpapada ken ni Alice Guo ang nagbalin akang runaan nga ebidensya iti investigasyon. Ikaw ba si Guo Huaping? Madam Chair, hindi ko po kino-confirm at may kaso na po sa akin sinampa. Sasagutin ko po sa korte po. Basta ako, alam ko po, ako po si Alice ko po. Imbilin ti Ombudsman ti panakaikat na iti kinamayor iti Agosto 2024, kalpasan ang nakasarak iti grave misconduct ken willful disregard of established rules. Kalpasan na, pimanaw ni Guo iti Pilipinas. Bayatan na aresto isuna iti Indonesia iti September 2024 ken nagsubli iti Pilipinas. Asadyay ket naipasango iti criminal proceedings. Mairaman ti non-bailable human trafficking case a konektado iti operasyon ti Bamban Pogo. Naduktalan ti Pasig Regional Trial Court ni Alice Guo ken talo a kakadwana a nakabasol iti qualified human trafficking ama inaig iti Bamban Pogo Hub. Sinentensyaan idati korte iti reklusyon perpetua. Epektibo atong palbiag apan nakaibalod ken nangipaulog iti 2 million pesos a multa. Dayta ti pakakitaan asaan nga amin asugal ket adaan iti naimnas, narimat ken nasimbeng nga epekto iti biag ti tao. Ti manugal a tao, uray nasaya at ti panggep ken pagtataudan ti isugsugal na a kwarta, posible latta at tumanor ti dakes iti kaunggan na no nakaigem iti adu a kwarta. Gaputa, saan na mapnut iti riniwriw ang naurnong na. Nang runamet no talunan ang manugal ako na dagiti daduma. No kanayon ang maabak iti sugal ti maysa a tao, kaslakimat ken guruod nga agsapol iti biktimaan na. Kanayon alaglagipon, pasamak idi, adal ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Angel Kim Pengosro. Kakailanti word of the day tayo tapok. Kay papad ng raytoy kat alikabok iti Filipino ken das iti English. Partner Ala, matutudo dito'y Baguio City. Awanan ti makita tayo nga kwan, alikabok wenno tapok. Ti makasukat na rayta partner Ala kat buot. Buot dagiti gargaret tayo, dagiti solid ti daduma babalay karkaro partner Ala dagiti sementado a pader. Dagiti disementado di tati balay na ag problema da gaputa kaadwan na ket agbabasa. No agbabasa tumanor kung natin science ti buot. So han nga tapok ti mapaspasaran tay tatano dikit pitak met breves nya. So sumot lang nga kanaing kamat nga nakabutas ba. To protect ourselves. Ngam partner Ala siguro ijay region 2 kadagiti napalpalabas sa bulan ta nakaro ti tika kijay nakapasarda iti adu atapok. Dagiti dagdagada ijay ket nakirang isu rimwar dagiti tapok ngam ko nati pag-asa partner Ala. Sigurado awan makita tayo nga tapok itatta gaputa agtutuloy. Agtutuloy daytoy hanging habagat. Agpaiso data ni ada sa ti good news mo breves Itatagon tayo manan iti good news tayo para kadagiti kakailian tayo. Bago tayo magpaalam, may magandang staycation offer para sa mga nagpaplanong mag-Baguio. Tingnan ang session stay-in located at 4th floor AYK Building, 2 Lower Session Road, Baguio City. May special promo sila. Stay 2 nights. Get 1 night, partner Ala. Get 1 night free. Valid ito from July 20 hanggang August 31, Monday to Thursday. Kaya perfect para sa inyong Baguio getaway. May free Wi-Fi, 24-hour front desk private bathroom with shower at iba pang essentials para sa comfortable na stay. Kaya kung gusto ninyong magstay a little longer, mag-message na sa session stay in para sa inyong preferred dates at bookings. Tawagan ang mga numero na makikita sa screen o hanapin ang session stay in sa Facebook at TikTok. At dahil nasa Session Road na, mas madali ring mag-enjoy ang Baguio. May sapay partner Ala. Well, may sapay. Dahil ito'y suot-suot ta. Kabayata na.
Papagayam kat yung kaditi maddan iti natibkal kan di kalidad nga outfit an aramid buwan iti inabel a Cordilleran attires. Jaya ti Avalines handloom woven products dagiti pang fashion a woven garments para iti babae kan lalaki mapaubing kan natangan. Mabalinmat am aramat dagito iti anya mga okasyon. Dagiti mang kayat nga order kaya nagpaaramid bisitaan lang ti Facebook account nga Avalines Handwoven Products. Wino i-contact ti numero a 0927-357-9231. Iman manihar dayto ni Miss Avelin Calag. Saan kayo nga agbabawi kunana gaputa? Wear our weave with pride. Para iti kanayunan na detalye, kitaan ti naka-flash, iti screen tayo. Kalpasan ti kang runa na damag dito'y amyanan a Luzon, padaanan mo ti PTV News Mindanao nga idanon ti PTV Davao. Dayta ti pakabuklan dagiti kang runa nita nga aldaw siyak ni Breves Bulsaw. Indal mi kadakayo dagiti nababara, kompleto kan napapatag nga impormasyon, siyak ni alas sumduan. I-like, i-follow, kanag-subscribe iti social media platforms ti PTVCordillera, iti Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, aging gamanan intun bigat. Padaanan, Lunes hanggang Biyernes agrugi tilas 4 ti malam. Para iti no husto kon alisto at damag. Dakabi ti mapagpiaran. Dayto iti Kang Runa na Damag.